yapmışa. Мадош. Ау, тамақты көп жеп қойдым, асқазан. Не болды? Қатты ауырлады. Ой-ой. Ой-ой. Дәріңді берейін ба? Жоқ. Дәрі керек емес. Енді? Сақтанса Құдай сақтаймын дейді. Скорый шақыршы, Мадош. Скорый? Я. Туф, телефоным қайда мен? Сөйкі мен звондай сайын. Туу, Құдайы құрғыр, мен бетінде паролі бар ғой, паролің қандай? Пароль дейсің ба? Я, пароль. Бері дұш. Қазір. Ой, кішкене қойған сияқты. Айтпадым ба, оған қойшы, басымды қатырмаш деп. Туу, сенде бір осы бар ғой. Ладно, давай мен саған хабарласам. Саламатсыз ба? Менің көңіл күйім бүгін сондай керемет болып тұр, иә. Байқалып тұр. Маған ана не бересіз ба? Нерв жүйкесін тынышталдыратын дәрі, иә. Ау, көңіл күйіңіз күшті болса, оның сізге не керегі бар? Керек-керек, бүгін шуба алғанмын ғой. Оо, шуба деген жақсы ғой. Аха, жақсы. Тағы да ана күйеуім айлығын алған ғой. Мәссаған, күйеуіңіз айлық алады, өзіңіз шуба аласыз. Онда сізге нерв жүйкесін тынышталдыратын дәрінің тіпті қажеті жоқ. Неге керек, мен түсінбей тұрмын. Түсінесіз ба? Мен шубаны күйеуімнің айлығынан алдым. Ал күйеуім әлі білмейді. Білсе, өлтіреді. Бұчтым шығарады менің. Түсінікті. Мінекей, нерв жүйесін тынышталдыратын дәрі. Құпия болмаса, шубаны қанша қалып едіңіз? 600 000-ға. Онда мінекейіңіз. Тағы біреуін алыңыз. Біреу аз болады. Тағы біреуін беріңіз. Неге? Етік алған ғой. Мә, құрбым. Білесің бі? Мен қазір екі жігітпен бірде кездесіп жүрмін ғой. Қойш, рас ба? Ең естемексің? Ай, соны білмеймін, естейтін, білмей жүрін бар ғой. Ай, құрбым, ай. Сен мен тыңда, мен саған тұрақтын айтайын. Неде болса да, жүрегім не дейді? Жүрегімді тыңда. Жүрегім не дейді дейсің? Күйеуің білсе өлтіреді дейді. Жан! Не? Екеміз үйленгенімізге бір ай болды ғой. Мен бір ай бойында мына көйлекті шешкен жоқпын. Шыша, алып кеттім, шешейінші. Енді саған біреу осыны ал деді ма, 500 мыңға. Қоймай жабысып алдың. Мен саған айттым, прокатқа ала салайық. 500 мыңға алып бір күн киіп лақтырып тастайын деп пе? Келсін тағы бір ай. Ақшасын ақтаса ең болмаса. Стоп. Міне, мына жерде жаңағы маньяк 12-ші әйелді зорлаған, көрдің ба? Аха, 12-ші әйелді осы жерде зорлап тұр. Енді саған бұйрық, тыңда. Сен бүгін әйелдің киімін киіп аласың да, мына саябақта ары бері кеп әйел болып жүресің. Түсіндің ба? Түсіндім. Сол кезде ана маньяк сені келеді да, саған шабуыл жасайды. Сол кезде деп ысқыр, біз командамызбен келеміз, ана құқықтаймыз. Мен түсіндім, әйелдің киімін киіп алып, былай жүреміз. Жүресің, ол сені кеп шабуыл жасайды. Ысқырамын. Сол кезде ысқырасың. Түсінікті. Түсіндің ба? Құп болады. Тоқ. Бірақ ана маньяк
kalmasın sonuna deyin jasasın. Jasamay jatıp sıkıntı koyma. Tüsünbedim. Kılmasın jasamay turup aldın ala sıkıruğa bolmay mı sonda? Kalay. Ertin sotta biz kalay dalildeyimiz. Şıda. Kıpır. Amaşım? Ау. Әкемнің негізі мамандығы қандай? Футболист. Ондай да мамандық бола ма не? Болады балам ондай мамандық. Елін ұятқа қалдырады. Маған нандай шампанский мен бір жігіт кесе бар ғой. Басын жарып өлтірер едім осы. Не мұның арзан? Мынау біздің супермаркеттегі ең арзан торт. Нандай тортпен маған жігіт келсе, басына кигізер едім бар ғой мына торттың. Ойбай, мына гүлді қара. Құдай-ай. Нан сиыр да жемейді ғой, мына гүлді бар ғой. Қанша болды? 6000 теңге. Siz sonunda olsa 6000 tengeni kurtup kız ben kezesuge barayın dep tursuz ba? Madina, ajırasayık degen özün dursuz ba? Bir yıl boldu. Endi mende ne şaruam bar? Kimge baram, kimge koyam? Sağan bäri bir emes ba? А сен оқыдың ба? Сен оқыдың ба? Сен Қайрат Сапарбаев «Сүйу мен күйу» роман оқыдың ба? А мен оқыдым. Жаңағын оқып шықтым. Ой, керемет. Екі жас саябақта өзеннің қасында отыратын махаббат жайлаңыз. Өте қызық. Оқы. Сен кітап оқып жүрсіш. Түсіндің ба? Не кітапынан шықпаймын соңғы кезде. Ой, 150 килограмм болып кеттің ғой. Тамақты көп жегіп қою керек. Жоқ, одан да таразыға өлшенуді қою керек. Вот. Не болып қалды? Не болды? Не болды? Аха, не болған айтам, жиналыңдар. Тағы да жиналыс па? Жиналыңдар, жиналыңдар. Осы жиналысқа тоймайды екенсіз, қарындас па? Әрине, әрине тоймаймын. Ал сендер, сендер түнімен жүріп, жаным, күнім, Мадина Маратовна, Стелла, анау, мынау деп. Кім? Әркім өзінің ішінде біліп тұрған шығар. Ал енді сондай адамдарға мен егер мені тоқал қылып алатын болса, 10 шартым бар. Қазір сол шарттарымды оқиын. 10 шарт? Иә. Бірінші. Маған 1 жыл ішінде пәтер. Иә. Ай сайын 1 миллион теңге. 1 миллион ай сайын. Және мамама норковый шуба. Шуба? Төртінші. Раф 4 машина, не ранее 2015 жыл. Сосын, бесінші, Алтай сайын, Турция, Дубай, Мальдиви. Алтыншы, менімен аптасына 2 күн ғана кездесуге рұқсат. 2 күн. Жетінші, өзіме жеке салон ашып беру керек. Сегізінші, домработница керек. Тоғызыншы, не сұрасам, сон орындау керек. Оныншы, ең соңғы, 2 ай сайын жаңа айфон алып беру керек. Ал егер осы шарттарды кім орындаса, соған есігімді өзім ашып беремін. Ал шарт міне есікте.
Patron, gel bulma. Dırs koy. Dırs koy. Özgürsün dırs koy. Ağzındasın ki, sen dırs koy. Kim? Biz akıldasa gelip buna sizin şartlarınızda karap oğan bir neşe özgürtüler men toluqturular engizdik. Birik. Meselen bulay. Mağam bir yıl içinde pater depsiz. Ol paterde biz bir yıl içinde paterde biz özgürttik. Jatakana. Ayna milyon tenge depsiz. Milyondu solay kaldırdık yoldaşlar bırak. Milyon tengenin orna milyon tiyin. Milyon tiyin de kaçta jatkanasın? Bir de yazdık var. Benim amama, jene özümem Norkovu şu. Onun ornına iki par kalgotki. Öte ornında. Раф 4 не ранее 2015 года. Оның орнына 1992 жылғы Mazda. Өзіңіз Mazda-ңыз бересің. Өзіңіз Mazda-ңыз бересің. Сосын кейін 6 ай сайын емес, ай сайын қапшаға ішін келдігі барып тұрмыз. Сосын салон красоты деген егіз, парахолкадан кішігірім кәнтінді тоқтайды. Ол мұбыршын не ғыласы? Одан да бұны Альберт ағаның қолы бос. Түрге жинап беріп тұрады. Ya, men jiyap turam. Ya, endi sizde Tom Albert nitsa bolatin. Jene de 6 ay sayin iPhone depsiz. iPhone'du ne alasiz gen? Nokia 50 Motorola. Siemens degen Samsung. Sonu men qorta kele, ne surasam sonu orındaw deydi. Arine ol endi orındaymız. Orındaymız. Eger orındaym. Kartoshka, piya jene proizning akshasi bolsa. Ya, orındaymız. Osi dengeyde. Musir tokpet. Jene menimen aptasına 2 gün gana kezesuge bolat. Депсіз, оны да біз өзгерттік. Яғни дүйсенбіде мына кісі. Сәрсенбай. Дүйсенбіде мына кісі. Және сәрсенбі күні мына кісі. Сәрсенбі. Иә. Бейсенбі, жұма, сенбі мен жексенбі күні демаласыз. Демалыс беру керек болмайды. Мен шарттарыңызбен келіспеймін. Шарт өзгертілмейді. Все! Кешіріңіз. Мынаны сіз бе қойған? Иә. Сіз бұл не істегеніңіз? Ұялмайсыз ба? Дәуен бит қимылдап кетіп отыр ғой, жазу жаза алмай отырмын ғой. Не қимылдап кетсе не? Соны әйгілік Шекспирдің кітабын столына астына қою керек пе? Ұялмайсыз ба? Шекспирдің өзі келсе не айтар едіңіз? Өзі келсе, кітабын аламын да неге қоя салам айттан? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Маған балама витамин беріңізші. А, дәрумендер ма? Иә. Я өте жақсы келдіңіз. Бізде дәрумендердің түр-түрі бар. Мәселен, А витамині бар, Б витамині бар, С витамині бар, Д витамині бар. Сізге қандай витамин керек? Ой, кез келгенін бере бер, ол әрі танымайды ғой. Мектепке бармайды ғой. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мам, шоколад жегім келіп тұр. Ұят болады, не болды? Мен саған үйден шыққанда айттым ғой, қой деп. Түу, ақша жоқ. Апай, алып бере салмайсыз ба шоколад? Кішкентай бала ғой, беріңізші бір шоколад. Қазір. Мінекей. Рахмет деп айтайын. Мә, балақай. Рахмет. Ой, ағасы қандай жақсы. Қанша болды? Сізден шоколадпен қосқан кезде 7200 теңге. Мам, сол күшкің келіп тұр. Не болды саған? Ұят емес пе? Ақша жоқ дедім ғой, мен саған қайта-қайта айта беремін ба? Жарайды, іштен етпейді. Сок бере салыңыз. Сок бере салыңыз. Маған жаза салыңыз. Ағасы қандай жомарт, ә? Сокпен бірге қосқан кезде 7500 теңге болады сізден. Аха. Мама, 1 килограмм картошка, 3 килограмм сәбіз, колбаса, сыр, қант, жұмыртқа, джим!
Әй, балақай, саған негізі арқытау керек. Қолыма түстің ба? Енді мен жынды шақырып алып, бүгінгі үш тілегімді орындатуға. Кірсейші. Ау. Құрметті абонент, жынды шақыру үшін алдымен пин-код беріңіз. Пин-код? Ойбай, бұнда қандай пин-код бар? Онда мен бірінші сұқылайын, екінші сүйейін, үшінші үрлейін. Кешіріңіз, пин-кодты қате тердіңіз. Ойбай, бұның пин-коды қандай еді? Онда мен бірінші сүйейін, екінші сұқылайын, үшінші үрлейін. Кешіріңіз, пин-кодты қате тердіңіз. Сізде соңғы мүмкіндік қалды. Ойбай, бұның пин-коды қандай еді? Бірінші сүйейін, екінші үрлейін, үшінші. Құрметті абонент, дәл қазір сіздің шамыңыз бұғатталды. Неге қысық шарады осындайда, неге қысық шарады? Қайда жүрсіңе? Бағалап жібер. Әдеме? Бапта құтты болсын. Жұмыстыған толып атырын арада. Жүрсіңдер қаңғып жан жақта. Туу, енді ұрыспаш. Ан жолдың ар жағында алтын дүкенде 40% жеңілдіктер болып жатыр екен жаңа жылға. Керемет 70%, 40%, 30%. Басың басын айналады. Күшті, е? Е? Саған сыммен орабаса да күш жарасады ол саған. Дәке, мен саң бір ақыл айтайын. Қызыңа туыры осындай алып бермейсіз ба жаңа жылға сыйлық ретінде? Ей, бұндайды ешқайдан таппайсын, шын айтам. Қайда қыз? Қыз жоқ менде, вообще. Вообще қыз жоқ. Ой-ой! Қалжында ма ше? Қалай сен сияқты керемет сері жігітте қыз жоқ? Не себепті? Әйелім рұқсат бермейді. Саламатсыз ба, дәрігер? Саламатсыз ба. Ақылды көбейтетін дәрі бар ма? Ақылың жетпей жүр ма не? Иә, сол көп нәрселерге біз жетпей қабатыр. Бар ма? Бар. Бізде дәрі бар. Қанша тұрады? Мінекей, таптырмайтын дәрі. Ақылың көбейіп кетеді. Күніне біреуін ішесіз. 10,000 теңге. Болды. Ақылың көбейсе болды. Мінекей. Біреуін қазір ішіп алсам бола ма? Іше беріңіз. Иә. Мынауың сіздің әскер бенгі ғой. Көрдіңіз ба? Ақылыңыз көбейе бастады. Сіз ойлана бастадыңыз. Көрдіңіз бе? Әсері ғой. Не? Сау болыңыз. Түү, біздің әйел пысықтанып тұрсай, бұлай көріп атымыз ғой, түү, ауыстырайықта басқа каналға. Саттан! Не? Не істеп атсын? Душтамын мен! Маған есе батып кет бар ғой соған, немен мен соққында алып кеткенсін? Бер! Тамаша!
Assalamualaikum. Oy, oaleykum salam. Kaçtır? Oy, kaydan jürsün? Kitap kana degen osunday bolat eken go ya? Ya, osunday bolat. Aha, men sizde tüsümde gördüm bugün. Koyşe? Ya? Yen ne istep jürüm? Siz tüsümde menin en jakınım, menin bağırım, senen artık işkim jok dep, mağan 100 000 tenge berip jatsız. Men mi? Ya. 100 000 tenge? 100 000 tenge. Oy, jaksı koy ol. Sen menin rasında da jakınımsın, bağırımsın, adal inimsin. Sonuqtan jaña 100 000 tengeni qaytırmay aq koy. Ya, süt. Саламатсыз ба? Қазақ тілін таңдау үшін бір дубасыңыз. Егер орыс тілін таңдасаңыз, екі дубасыңыз. А, мен Аманбаевтардың үйіне келіп едім ғой. Сіз Аманбаевтар отбасына кім боласыз? Егер туысы болсаңыз, бір дубасыңыз. Досы болсаңыз, екі дубасыңыз. А, туысқансыз ба? Егер елдос жақтан болсаңыз, бір дубасыңыз. Әйел жақтан болсаңыз, екі дубасыңыз. Sizge eğer tuz, kan, şay gerek bolsa, bir dibasınız. Al eğer tarzıga akşa sürsanız, iki dibasınız. Onda üyde eş kim jok! Kalay kim jok, kalay kim jok! Üyde mi ne batırdı o? Oy! Al, mumda ne bol bu jatır? Sımakalı osu mu? Tuğmayım degen? Ya. Sımakova, siz ne tuğmayın deyiz? Tuğuğa siz atkız beri batsız o ne oldu sizge? Dörger. Ne? Bugün kanday gün ekeyim, bilesin mi siz? Bugün 8-ci Nauriz. Ya, 8-ci Nauriz. Menin tuğan günüm. Oo, kutluyum sizde. Rahmet. Ya, kutluyum sizde. Ha, 8-ci Nauriz, men kutluyum sizde. Aha, rahmet. Siz de kutluyum. Kut. Ya, al. Menin tuğan günüm. Al. Jene, ayeller merekesi. Ya. Aha. Endi. Мен жылда бар ғой, менің күйеуім, мен шаршадым, жылда менің күйеуім, менің туған күніме қосып, халықаралық әйелдер күніне бірге бірақ сыйлық істейді. Жылда. Солай құтылып кетеді. Ал енді қараңызшы дәрігер, егер мен, егер мен тағы да оның қызын бүгін 8-ші наурызда бүгін туатын болсам, онда ол жылда менің туған күнімді, халықаралық әйелдер мерекесі 8-ші наурызда және қызының туған күн үш мерекені бірдей қосып, бірақ сыйлық жасайды ғой бізге. Болмайды дәрігер. Осындай байланысы бар екен ғой. 9. 9? Иә. 9, 9. Аха, дәрігер, 3 сағат 1 минуттан кейін 9-ші наурыз болады. Осы кезде босанайыншы, өтініш. Тоқтай тұр. Сонда сіз күшенудің орнына қайта ұстап тұрсыз ба не? Енді дәрігер енді. Мына не мұ? Ей, сіз қалай түсінбейсіз? Сіздің балаңызға өміріне қауіп төніп тұр. Сізге бала керек пе, сыйлық керек пе? Тез әкеліңіз, тез әкеліңіз. Дәрігер, дәрігер. Жүр, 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 босану керек. Босан болмайды, жүріңіз. Сіз қалай болайын көрсіз? Сыйлы бала деп не айтып тұрсыз? Жүр, босану керек. Бүгін, бүгін деді. Бар, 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 бар. Бар, бүгін босаныңдар. Бүгін барсын. Міндет түрде. Рахмет. Рахмет. Рахмет.